Makasian banget. Batuk anak. Lihat anak batuknya udah seminggu. Nggak berhenti-henti. Udah coba ini. Itu tetap aja batuk terus. Dan waktu dicek ternyata amandelnya radang. Dan sudah besar banget. Seneng banget. Setelah anak rutin minum Flybi, batuknya reda, amandelnya juga ikut mengecil dan tidak pernah kumat lagi. Sekarang nggak perlu khawatir lagi deh. Coba cek di keranjang deh. Bunda dapat harga berapa?